Ашықәсқәа иниаҟьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп. Урҭ зегьы ҵакык рымоуп, хҭысла иҭәуп. 60 шықәса аԥсуа хаҵа изы иқәраӡам. Аха Омар Џьынџьал арҭ ашықәсқәа ирҭеигӡаз даараӡа ирацәоуп. Убри аан зхы дзырзымго, абзиара уны аӡы иазҭо дреиуоуп. Иахьа Ира мш иазкны иҟаҳҵо анҵамҭатәгьы издырӡом. Да, да. Алло, шьыжьбзиақәа, Омар Кәакәа-иԥа. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз. Аԥсуа телехәаԥшраҟынтәи шәеилаҳархоит, ҳаиҿцәажәара анҵара ҳаҿуп. Аҳа. Зегь раԥхьаӡа иргылан шьыжьнаҵы ишәыдысныҳәалоит шәира мш, изеиԥшрои шәгәалаҟазаара, ишәыдызныҳәалахьада зегь раԥхьа? Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп идуӡӡан. Зегь раԥхьа иахьа сҩыза дыҟоуп Урыстәылантәи, Костя ҳәа сыдныҳәалеит, ашьжьымҭан шаанӡа сызцәиҭит, сгәабзиара гәамч сзеиӷьеишьеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәеит. Иахьа шәиубилеи азгәаҭара гәҭакыс ишәымоума? Иҳамоуп, иҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡан, иҭахӡамызт иарбан ныҳәалара. Ҭабуп, ҭабуп идуӡӡан. Омар Џьынџьал насыԥ змоу уаҩуп, ҩыџьа ихшареи имоҭацәеи игәырла дууп, Тҟәарчал аҵеи-нагацәа дыруаӡәкуп. Иуаҩреи иламыси ҳаракуп, еснагь аҩыза ауаҭахы игәырзыбылуеит, ԥсуарала деибаркуп, илаф ҵаруп, дахьнеилакгьы дмыцхәцәаӡам. Абри дырҵабыргуеит шықәсы рацәала дыздыруа иҩызцәа, аха ажәабжь ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Ҳараку уаҩуп, ари Кәакәа Џьынџьал анхаҩ бзиа Ихыл иԥа иоуп. Тҟәарчал ашкол далгоит ибзиаӡаны, иашьҭахь ҳауниверситет, аԥсуа ҳауниверситет далгоит, физика-математика афакультет. Ари иҵара бзиа дызхысызи, ԥсуала иааӡара аҭаацәа дызлыҵызи инеицла, бааԥс хашьас имаз. Омар Џьынџьал ихы зқәикыз аус намыгӡакәа даԥырҵӡом. Ари ихықәкы хадоуп. Иҟалап дахьиз, дахьааӡаз иқалақь гәакьа аҿынтәи иаатуа, убла хызкуа аԥшӡарақәа ракәзар, ариаҟара иԥсадгьыли Тҟәарчали рахь имоу агәыбылра зырҵаулазгьы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Омар Кәакәа-иԥа аус иуан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Аамҭак азы дыҟан рҵаҩыс, ақыҭа аҩбатәи Бедиа ахадас, анаҩс диасуеит Тҟәарчалтәи аргыларатә наплакахьы. Аибашьра ашьҭахь араҟа иҟаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара хәҩык-фҩык иреиҳамызт. Омар Џьынџьал илиршеит 300-ҩык рҟынӡа усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Зенит абарҭ аҩнқәа ихыбу зегьы, 43 аҩны, аҩнеихагылақәа хыбуп, уи аҳәынҭқарра аԥара ҳарҭон, иаха иара инапы иҵыҵит, амузыкальтә школа, капиталтә ремонт иара иҟаиҵеит, аспортшкола иара инапхгала иҟаҵоуп, абольница абжа иара иҟаиҵеит, абри ахан, акультуратә хан ремонт иара инапхгарала иҟаиҵеит, ҵаҟа бассейн, плавать ҳәа изышьҭоу, убригьы абжа ҟаиҵахьан, нас аҳәынҭқарцәа рыԥсахын, хәыҷык уа аимак-аиҿак ҟаланы иаанрыкылеит аусура, ахәыҷқәа рхәыҷытә баҳча хы инаркны иара иҟаиҵеит аремонт. Омар Џьынџьал илшамҭақәа рацәоуп. Аӡәырҩы аҿарацәа рҵарадырра мҩаҿы ацхыраара риҭоит. Тҟәарчалаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҿы дырхаҵгылоит. Уи игәыҳалалра, иразра ауп изырҿио ҳәа азгәеиҭеит 40 шықәса инареиҳаны дыздыруа, иашьеиҵбык иаҳасабала ихәаԥшуа Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз апаркгьы аҟәардәқәа, ахәыҷқәа рыхәмарырҭа аишәатә кьаҭымпыл рыла аиқәыршәара Омар Кәакәа-иԥа ибзоуроуп. Абри Краснодар ҳаҟан, убра ҳахьныҟәоз парк аҿы иаҳбеит. Нас ателефон ҭалан иҟазҵо зегьы, зегь ԥшааны, убра иаҳбаз асахьа ҭыхны иааганы, нас иара, нас аԥара, ҳәарас иаҭахузеи, администрациа иашәеит, иааганы абри ҳахьгылоу, абри зегьы иара абас еиԥш еиҿкааны иҟаиҵеит. Москвантәи иҿаҵаны, абри агород зегь зырлашо афонарқәа, абраҟа афонтан ааигахьеит, ара ишьҭоуп, абжакы ара абри иаҿу аинженер иҩны ишьҭоуп, ашықәс ҿыц зынӡа алашара, афонтан, акафе, абригь агород ԥшӡаны, абри иара ибзоурала, иара ихшыҩала. Аԥсны афырхаҵа Нодар Какубааи Омар Џьынџьали еибадыруан аибашьра ҟалаанӡагьы. Аха арҭ ашықәс хлымӡаахқәа рнаҩс ауп иҵаулоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа анрыбжьалаз. Уи дызсымхраацт, Тҟәарчал аӡәгьы дсыздырам. Есымша ауаҩы уаницхраауа, есымша иумоу џьишьоит. Зны-зынлагьы инеин уҳацхраа ҳәа ианнеилак ианимам, бзиоуп ҳәа реиҳәоит. Нас ана днеиуеит, ара днеиуеит, зны са сҟны днеиуеит, зны аиҳабыра рахь дцоит, зны ана днеиуеит, зны иҩызцәа рҿы абас иԥшааны ацхыраара ҟаимҵар иуӡом. Ҳажәлар рҟны ирҳәалоит, еиҳаб дызмам анцәагь димам ҳәа. Аиҳабы ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазааратә ԥышәа акырӡа аҵанакуеит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылам, уи зыхьчоз ҟалеит, избанзар, аԥсуаа ахаҵара абиԥарала иныҟәыргон. Аибашьраан Омар Џьынџьал абжьацәажәаҩыс дыҟан. Аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчараз изныкымкәа аԥсрабла дҭаԥшхьан. Аибашьраан иара абри абжьацәажәаҩ ҳәа убрахь дара рганахь дыҟан. Издыруеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәан, нас, ма Гәдоуҭа наступлениак ҟалон, ажәылара, ма ҳа ҳганахьала ажәыларак ҟалон. Абас акы ааҟалацыԥхьаӡа иара даашьҭыхны анахь, рсолдатцәа, ну, ақырҭқәа ахьжыз анышәынҭраҿ днаргон, дкыдыргылан, уаҳшьуеит ҳәа дыркуан. Нас зны иҳәеит, сгәы ԥҵәан, уара сшәшьуазар сышәшьы, сара абжьацәажәаҩыс саажәго, мамзаргьы арҭ са исзынкылозҭгьы, ар са исзыӡырҩӡом, иҳәеит, са сус ҽакуп, иҳәан, убыс зныкымкәа, ҩынтәымкәа убыс. Ҳа ҳжәылара ҳаныҟаз, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәа, амза 14 рзыҳәа, Мираб Кьышьмариа днеит Очамчыра. Избанда, аинформациа ацо иалагеит аԥсуаа жәылоит ҳәа. Омар ихаҭа днеит, уҩыза аӡәгьы игәы иҭаӡам, аӡәы шәижьоит, иҳәан, абас драцәажәан дандәықәла, Омар иҳәеит, сара ара соуп, арахь ажәылара шыҟало здыруеит, ара сынхеит, иҳәеит. Аха Мирабгьы уи ус икымзшәа, иара ус баша иҟаиҵеит, ԥыҭк дцан сныжьны, иҳәеит, нас даахьаҳәны, иҳәеит, убра қырҭуак иеиҳәеит, абригь днаскьажәга, убра иҭаацәа чмазаҩуп, иҭаацәа ибап, нас даауеит ҳәан, абас маанақәак наҵаҵан иааҟарҵан, Омар иҳәеит, абри Алышькьындар ҳәа иахьашьҭоу, Цхинҵҟар ҳәа иашьҭоуп, убранӡа снеит, иҳәеит, сцоит, иҳәеит, уаҩытәыҩса дықәыршәӡам, иҳәеит, аха уажәымзар уажәы, нас ари даԥсыуоуп, арахьынтәи дцоит ақырҭқәа рганахьала, аха ҳа ҳтәқәа ирдыруа ари даԥсыуоума, дқырҭуоума, анахь итәоуп, уахьгьы сеихсыр ҳәа сшәоит, иҳәеит. Изхысҳәаауа абас, ирацәаны, ани аибашьра ицоз, уи иус ҽакын, аха ари абжьацәажәара унапы ианҵаны уандәықәырҵа, ари иара дақәгәыӷуеит, сара уаҩ дсылакьысӡом, аха урҭ рҟазшьа убыс иҟан, есминуҭ абра џьара ҳаақәлацыԥхьаӡа иара днаганы ана дкыддыргыло, ара дкыддыргыло, абас амиҭқәа ихигеит. Аҩыза бзиа абаагәара даҩызоуп. Абиԥарала аиҩызара ныҟәыргоит Вахтанг Харчлааи Омар Џьынџьали рҭаацәа. Раԥхьа урҭ рабацәа, уажәы дара, арҭ аизыҟазаашьақәа уажәнатә ирыбжьоуп рмоҭацәагьы. Азавод аҟны аус шиуаз, аибашьра аалагаанӡа идолжность ԥхьаҟа дцо, замдиректора по общим вопросам, по коммерции ҳәа даан. Аибашьра алагеит, иаҳҭахыз аибашьра иахәо ҟазҵоз аанҳажьын, крырҿаҳҵон убырҭи аурысцәа иаанхаз, ак змамыз. Ну, гуманитарная столовая азавод аҩныҵҟа иҟаҵаны иҳаман. Убырҭ акрыгымхарц, Омар дашьҭан. Иҳалшоз ыҟан, аибашьра аналагоз ҳасклад аҟны иҳаман асапыни абри апорошоки, гальваника иаҭахын, убри вагонк аҟара. Убри амашьынақәа ҳаман, усгьы амашьынала рацәаӡахь абри ақыҭақәа ҳа ҳнапаҟны иҟаз ақыҭақәа рахь иго, Кәтума, Кәатома, абри иԥсахуа убыс 195 человек крырҿаҳҵон мышкы знык. Убра аус адиуан. Ус шыҟаз, абри апереговорқәа мҩаԥыргон, ишәгәалашәозар, Очамчыра аԥсацәа аделегациа, ақырҭцәа аделегациа иуан ара, рхаҭарнакцәа рыла убра далахәын. Гәырӷьара имоуп, ицеиҩишоит. Ауаҩы гәаҟра имоуп, ицеиҩишоит. Ауаҩы зысҳәо, иара иуа иҭахыр акәым, зегьы, Тҟәарчал иқәынхо зегьы анациа ауп, ишәаҳахьеит, тҟәарчалец ҳәа. Убри анациа имоуп. Он тҟәарчалец в корню. Ну, иуԥсахуа иакәӡам уажәшьҭа. Омар Қәақәа-иԥа дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатс. Ҳаамҭазы Тҟәарчал араион аҟынтәи ауаажәларратә палата далахәылоуп. Омар Џьынџьал ирамш идырныҳәалеит изааигәоу иҩызцәа. Аԥсны иҟазарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу иуаҩыбжьара дҭагылоуп, ахацәа абас еиԥш иҟоу, згәы разы, згәы былуа, зыԥсны бзиа избо, зықалақь бзиа избо. Иара изеиӷьасшьоит анҵра ду. Избанда, уҩыза ауаҩы абас ихы мацара акәӡам дызхәыцуа, Аԥсны дазхәыцуеит, ауаажәлар дрызхәыцуеит, ацхыраара ааиҵоит. Уи иара ихәыҷқәагьы, имоҭацәагьы дшырҭаху еиԥш, ажәларгьы дырҭахуп, ԥыҭраамҭак дҳагымхааит. Кира идысныҳәаларц сҭахуп саргьы, изеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Омар Џьынџьал аҵакыра рацәа имоуп, аҵеицәа бзиақәа аиҵагылара иаҿуп. Урҭ зегьы иахьа дрылагәырӷьартә дыҟоуп. Аиубилиар ихьтәы шәындыҟәра иҭоуп зқьы маӡа, ҳаԥсҭазаараҿы цҳаны иаҳзыҟало, маакыраны иҳаураны иҟоу ашьха ӷьеҩқәа ҳарҿызго. Ира амш аҽны Аԥсуа телерадиолахәыра аколлектив ахьӡала изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, игәы ҭзыргәырӷьаауа ахҭысқәа рацәаны аԥсуа ишықәсынҵыра ду. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.